Durga Pujani horwo rubber bagan eba bolong bisingo bwrwi tilangi romphre tongmo jora kamini borok phaiwi chwlabai bwrwino ri khukjak dadak sidak nugui romui bujakha chwla khorokni bwrwi khoroksa baksaba camera ti salakya baksaba photo bulakya abotike khoroksa tai khoroksa kai photo video share khaima bagui borokni video viral ongui thangka Phadi ang tini o chwla khorokni kobuda bwrwini romphre ka borok tangi rubber bagan bisingo sogui tongui kha bahagi bwrwi malakya aborok joto tini pulan chimi la jora kahamke sawi khanarnai tenor bahino kahamke bujina bagi try khaidi o video jaga belakhe wansukmumg bahino tongo khoroksa chwla nokni belai khasukja borok tangi hinkai nokni kosu borok joto bini bai dera ma babu joto bai belakhe maya khajago tenor ba abo kahamke saimano nokni kosu borok busuk maya khajak Jora Durga Puja gana bini parani dol bono sawo bondo nangano taklai Durga Puja pur kisa logida rimano hanai. O chalabo sengka tamo bomti kahake logi rinai bahanai. Bini parani dol sawo iko taklai Durga Puja puro ang ani girlfriend kisa malanyani anu kisa logi ridi ang nini badwo thok dai rinai hanai a bini dol saka. Chalabo a kongna khanawai bini dol se hinkai ba do ako thangana logi rinai hanai gosika. Aboni olo Durga Puja ni salphakya o chwla bini babuni bike super splendor karui bini dolno logirina hane ongkhor phakya jorano bini dolbai malai borok badio thokdalai thanglakya bini bwrwi bai malani bagai kaham kok salai aboni 30 minute olo chwla rok bwrwini aro sogikya tei bini dol bono bwrwi bai sini reka iko abo hingke ani parani bondo dol kaham hinai Atikeno borok sinilai koksai tongka jora bini parani dol bono sawo bondo nekisa aro tongari jeng tabuno phaine hinai apro chwla saka buni para rogo angbo lama kesaro sajung basai tonani tamo kahai kirima kahai enggo hinai kok khanai bini parani dol sawo kono ongya bondo tabuno phaine kisa kok tongo hinai sawoi bwrwi ganani rubber bagano hapthanglakya borokno bolongo thama nogui chwla wansuka borok kono mungsasek hamya samung khane bagise thango tei ang borokni logi phaimani belai bejal dosa se nangui tongsi bla hanai sak sajono wansugui tongka chwla tei norok abono kahamke saimandi chwla bwrwi rubber bagano bolong bisingo thangkangke tei tam khane tamo mutai relai abono kahamke bujina siri ang asuk khulugui saliya aboni srapsa tongkeno kamini borok 13 jona sikla rok phai chwla lama basai tongnai bono phai koksung bakya nung o jaga tamo khai hinai jora chwla kiri jamani bai parani borokno sawo dara angyango dol masbai malani phaimani se o jaga kisa bathak tongo tabuno thangsinai hinai bite stadrika bono bite stadrima nogui parani borok phat jagai bite chabi segui chwlano bite ni ongkhor oi bokha apur parani borok sawo norno cheng pulan simi nasik domani norok saimeda tei khoroksa chwlabai bwrwi byang thangka hinai o chwlano thapra reoi sengka bobo kirima bai kobikok sairika borok hamjak tonglayo ang ani dolni logise phayo tei saka yang rubber bagan thangma nogo hinai chwlabai bwrwino jora kamini borok phone camera tor chagui bolongo thangai natuklakya tei nogui mankha mutai relai tongmani abo tamo sachinai aboni olo norokno bujina chiri borok tamo onglai tongkhana apro chwla bini dol tei bwrwino yang lamao romui tubuka apro baksa camera chaklakya iko bolongo tongui manjakha chwla khorokni bwrwi khoroksa hinai marke bujaka jorao atikena joto jaga viral ongkha tonglai manjago hinai aboni olo chwlani nokni borok saimani ekdom kotukjaka tei parani borok baibo hamya sajaka belai lachimung kotor mankha o chwla aproni chimi tabuphano kebono parani borokno mokhang tisai kok sarakya chwlani kaisa chayani bagui nokni borok bini ama babu dara bai belaki effect kalakya manikai buibai hamya sajakna nangkha bini kaisa bini dolni logi thangui logi rima bagui jorani simi bini nogo tabuphano agini kahai asek tongthok chathok monelai kok samarok chalma eba hakchalma kahai thangka abono wansugi chwla tabuphano sak sajung nokni borokni bagui wansugi dukhu nangjago abo joto ani bagui se ongo angse tongna ringya ongkha hinai belai salphayo thango kongno deli wansugui tabuphano pogui manjakya kongno saikhanarika chwla bini detail rina gosilia tangi hinkai bo sini jangna se muchungya belake sak lachi siwo hinai kogno sakabo
Video ni men kok abono pulia sekang kaham hamya wansuk ya samung khake atino ongnai samung hamya saiman tongui pano boni kaham ni bagi logi rikai nung niji se hamya bai baksa khukjak nai koboljak nai. Tamani hinba norok ba abo kaham ke saimano sikok bai tongke sikok hinjago bakpar bai tongke bakpar hinjago abo kahino o jagao buji naidi. Norok hinkai saiman kana o jaga bini kaisa chaya mistake ni bagi bini ama babu dara bai basak hamya sajagna nangkha boibai kamini borok bai lachimung rijaka. Tini bini sak sajung chaya gosiwoi a ustori o kothoma norokno saikhana rikha bo je engki toma kahai norok kebo ati hamya jaga lama ta koro dihinei norok kaham ke khanadi je bo ungma kahai kebo ati hamya jaga lama ta koro dihinei che o video ustori norokni bwskango sajago. Tei abo kubikokno cheng kaham eba hamya khakya hinkai chini ma babuni mungse karui sajago kaham hinkai kaham hamya hinkai hamya abo norok kaham ke saimano tangi hinkai chini ma babu se chini sinimung o story tubumani engkha baksa borok buji mantung hamyani logi tariti hamya jaga ta gadaldi. Video no last jora naiman bagi belake hambai te nung o video no chajagi tongkhan ke nini dol eba gana ni borono share kari di tiniti Durga Puja ni salo bokun mungsasak hamya jaga hamya samung khanya ni logi sanjakpono o kongno khanawi kisa wansukmumg bono phaimano. Tangi hinmale je bujine borok kaham ke bujiwo je kono samung dera ya sani sekangno ang norno abuti kahai ustori je tabun jora go thogui tongmani norong bwskango tubui tongo a kongno norok belake wansuk angke kaham ke chanai. Abono sanai lajak salo kwbangma borono mistake eba chaya khayo ani naimung wngkha norok a mistake eba chayano kaham hamya saimanei norok tabu bwskangni salo kaham ke telangmana bagi che o video no real story no sanamjago aboni keba hamya te hamya wansukmumg bai ke tanai di ang norok ni bwskang salo positive tubuna bagine ang bahani o video no sanamo tubu.